kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Rɛy wec kä Sudan, ca luak Kuɔth in cɔal kɛ Presbyterian Church, ca jɛ waŋ Rapid Support Force candidate kɔn nyiny kɛ president. Luak Kuɔth ca waŋ, luak Kuɔth mi lunu duŋ Christian ni, ci duŋ Muslim ni, ca luak Kuɔth mi ca jɛ waŋ rɛy area kä mi cɔali ki wec mi cɔali Bari, Bari jɛn gua̱th dan waŋ jɛ thi̱n rɛy wec kä Khartoum. Di yɛn tolɔ nɛn, ca jɛ set on fire, kiɛ ca jɛ waŋ kä mac. Nɛmɛ jɛn dan tuɔɔk. Ɛn Presbyterian Church pal Christian ni thi̱n. Nɛy tin kɔn tin pal kɛ Jesus, kɛ Yecu. Cikɛ nɛy tin kɔn tin pal kɛ Muhammad kɛ Muslim. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ku kɛn lɛ waŋ kɛ jɛ ka̱n a ŋa̱c. Ku kɛn lɛ waŋ kɛ ɣöö tëëkɛ dee in ti rɔ cuɔt ji̱i̱dɛ kiɛ waŋ kɛn kɛ ɣöö luak Kuɔth Christian ni, kiɛ waŋ kɛn kɛ kui̱ ŋukä, ka̱n a jek kiɛ dɔw mamɛ pinyɔ, gua̱thɛ dan in yieth nathin, kiɛ ca bo̱ŋ ni jɛ kɛ helicopter kɛ ɣöö wa ɛn helicopter ka thin la riɛth nhial tin kɔn ti bo̱k. Ɛn ɣöö kua bo̱ŋ ni jɛ walɛ ŋu ci tuɔɔkɔ. Ca lan jɛ ɣöö to ca Presbyterian Church, ca jɛ waŋ rɛy wec kä Khartoum. Cik mi gui yɛn mɔnɛ di yɛn nɛn ti kɛ cross, la cross mɛ. Ŋäc yɛn symbol cross ɛ duŋ Christian ni, ci duŋ Muslim ni. Ca duel, ca luak Kuɔth mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ca jɛ waŋ. Jɛn lɛr danɛ ca lat ni tin kɔn ti rɛy wec kä Khartoum, ni ti kɔn ti la South Sudanese ni tin ten wi̱ni. Ci kɛn lar ca luaada ca jɛ waŋ. Kä kuac kɛ min waŋ duno ca lar jɛ Rapid Support Force waŋ mɔ. Bia tekɛ mal nɔnɔ.